May pawaras labot Kapampangan. Tiyo kami kining metong nga Maragula Park kiniking Yanay area kunwata ini. Kaya tambabo na ni mundo kating Maragula windmill. Intalan miyanan din. Uning nga mayakit kaya ni uling tinuldas na kami. Kanyan man din nga cherry blossoms kaya ni ano pang santing. Lalo ko pakakulong ko kembal eh. Naman itang pamaririn na kayo wali nung mari baka yung ating kakakita liwalugal at ako masyadong ako bidang mainit kaya kayong pibale-bale ne. Bayong sabla ining kadinalan at 36 karen kaya katamong Tegalugan ne. At bayong magumpisa puri ko lang dinan maya pa oras ding gida lokal i Bruno, i Kevin, Nika, nino pa, Migs, ang Poiselin. Basta man nalalo niyang kinumbirada ako kay nga karelang podcast. Dito nga doon, Migs ang Poiselin lalo. May bisita ko kitang metong podcast at niyang mga nakaduwang bengi yata. Nakalasalamat kayo. Ipag-istorya kami, masanting itang kaya kaming pipag-istoryan kana kay link yung bandalalam Albania po tang ating kong oras dakal ko apulot ne. O sige ining din nga manong nga rin munikala na lang ning kaklasing ni the Navarro Cordero ne pagbisan tanay mumunan dili magpumiglas Tegalugan niya ing mas manuyo ng Kapampangan magpatabili ne ing katukina makadungaw ing makadungaw Tegalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ing makatando ne katlo matarik Tegalugan niya naman ing mas manayon ng Kapampangan matilo ne at ining kapat timely uling makahawa rakan makahawa iwari laing age ing Kapampangan ne. So lako tayo age ing mas manayon ng Kapampangan makayawo lami ililan niyang age ililan niyang white ang age ne ing kalima katigas na naman nining linuto na nakano. So ing katigas Tegalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ing kasyas ne at in tawlindili minom kalimunada nakano pampawalang hangover nakano yung pampawala Tegalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ing pampalako deta namo nung ating ko pangaliwang IC pa aliwang kabaldugan da rin kaya katamong inapseng Tegalugan mag-comment kayo kay lalam ne. Panay ko sasabihan may Kapampangan tamo nung pareho-tang Kapampangan medyo manong nung ipanagalog tamo din kaya katamong anak din kaya katamong apo tala sana panagalugan Kapampanganan tala at paragulan talang Kapampangan pasuswan talang pasibayo kay nga manong siswan salamat kay kayungan kay Betche Sangin Albeni ni andaki rin kay kayong timelines karing niailiwang aguman nyo kayong Facebook aguman Kapampangan at medyo pibabatan tapa ang bagyaing pangakulong tamo kayong bali miloko mo rin yun sa LSM mo rin manalig tamo kayong akong Ginoo milabas mo rin itanamo dakala salamat pa si Bayo Luid Tamongan.